Leisnana machasingdu venda pulap chatlankre thanelsu thaubasu office da chatkre Leisna makhagi thaba ingkang loiramaga mathata karai Fazabina iche makhada parcel ama laena phone tawri amta lobirugera Leisnana kari no inaw kari potno kanagino Fazabina KFC order tawgibani laena phone tawri prepaid ni portu dang lor o ichega chaseba Leisnana nangidudi kari wangang no inaw Fazabina kaino iche poto paisa su pikre ichega chaminasi amta lobiro o makhada leire haisibu kyamu yamna kaigi iche Leisnana hare bebharda order ni dura hey tawno nangi nupada pangya yarasune engondadi injalakanu he ngarangi ngakha nangnasu usitabadi yaroi Fazabina wagi wa chumna ngangnasi iche kaya nungaina roida third class ki wangang do torakano ngamoi habiyo ngakha kaidudi anmi lawai gi wangang ni danjaduda makhadagi Santina hey Abemma Fazabiya mapanda pot laine nangi ming hangiye Fazabina ho ima amta lausanbiro o Leisna makhada praprap chentherai Fazabisu tapna kumtherai Leisnana ima ngaiko poto pairono yenne Santina Hare Krishna Leisnana masi angangse yam usite engonda lawruso kaina aigidi tokro mani poktabau thodaba ngamine Fazabina ichegi sa engonda nungaitaba leiba male thawoina tawgena tawriro yenbu kaidoge ha yenbu paiba kaidoge ibungo ekhoi imungse angawbi ngaktani piro sign tawdrasi yare ko potu Fazabina paihore delivery boy dusu chatkhre Leisnana hey ngai khona ekhoi su khangena khangbani lekai mamangda mau ani khanai kaido lemdena nangna tawri khe yai dana chatana nang khaigali do thudek panga manupini ekhoina ekhoi oire ima se nangi nupawo pokliba imane usit thoi da nature dudi like lai su haidaba noigumna tawkani haiba khangi adubu aigi imangdu yaroi Fazabi chaple paga onthorei Fazabina ho larik hebi ukil chatabiya noi ukil gi marei do nabema igonadi chatnaroyi aisa yungsigi maharani ni ne maharani nang kaidoge haibano aina thoudani dre tokani kushi Santina Abemma Leisna to angang ni manaurano Leisnana nachana wale phau kaubi yungobi yuthakbi noigumbagi sajato aikhoidi nomada tarokten he thaksi kasi khangdabi waraktabi macha Fazabi makhutta pairiba box tu nakangi table da thami mafi phanek tu kanna semi o ichegi se engonda singnari banine aibu waraktabi macha kaina nogi namana pada adumbu wangangdu tambirakpra lawai nupi handakti Leisna mama mapa palakpadagi sauningdana Fazabida chongsili anidu masam phoidat narai Leisnana aigi imai papanba nangi natikla waraktabi chintibi oktabi nangda hatlage Fazabina aibu oktabi kaina nogi napa asibaduda hariso adumbu wangangdudi lawai nupi aphobi ichudadabi khunung nupi Santina mamo ani dubu khamnaba kana honari Leisna lekhidraba mapabu palakpadagi hena sauningduna Fazabibu laimaida namsilaga fudatli Santina sinaba tare ni noibo thadokno haibane Ramdhonsu loina tari bani adubu handakti khandokpa yadabadagi thoroklaga ising batil ama ani duda hijilami aduga manena Leisnabu chingthoi